Yes, reka tubaramutse inshuti bakunzi ba PITV umwe wese ahaherereye mu cyubahiro ciwe turabaramukije twizere ko muguwe neza muri amahoro turabaha ikaze muri studio za PITV ku ruhande rw'iwanje turi kumwe na K-Don turi kumwe na K-Don Rap Machine nibaza ko mumubona hanyuma nanje nkuko bisanzwe ni Pacifique Nduwima reka tumwakire turakuramukije K-Don ya nanje ndabaramukije mu bwami bwa PITV ego yes nize ko mumeze neza mukomeye mugowe neza tuguwe neza kuba twashitse no ngaha niteka ridasanzwe turakwakiriye muri PITV nakanyamuneza ntangire kukwakira umuririmbyi ariko bikora neza yahagurukijwe mbere kuva na kera mugabo mw'iyi minsi ari ku muvuduko ukomeye ndabesha umuvuduko fise nibaza kusumba no w'indege the rap machine urumva rero nta bintu byo kugenda tuganya atanyene ifoko tugenda nyene nk'abafisi yo tuje ahubwo nyine duhereye ngaho nyene K-Don abantu baba star abantu baba usanga kenshi bafisa yandi mazina batawe n'abavyeyi byo bintu biva kuki nibaza ko n'umu cameraman bamwita ngo cameraman hari habo bita ba imbecile cameraman canke umu photographe bakwita ngo we photographe numva nanje ndi muririmbyi vraiment sinoca nitwa ngo Yakobo yari umutumwa wa Yesu urumva nanje tena ndi rap machine urumva sinoca nitwa nk'amazina nkayo ntegezwa gushirako aka alliance kugira babone yuko bijya bintu nkora bihuye n'iryo zina ryanje K-Don wavyimviriye gute byagenze gute nabantu babikwise niwe wavyiyise bimeze gute nibaza ko iyo umuntu ari karakora canke iyo umuntu ari karagenda urashobora no gutambukira ifyeri bakaca bakwita amafyeri rero nanje kuba barabonye ukomeze canke n'ubuguruguru narifise bahitamwe bavuga ati wewe turaguhaye izina ni K-Don ariko nanje kubwo uko inguvu narifise canke ubukomezi bw'ivyo nkora camvuga ati kumpa K-Don ntibikwiye reka shireko do rap machine kumbure nituratangura ikiganiro ako karakano gaciye reka uramutse abakunzi bawe reka uramutse abakunzi ba PITV muri gwa rurimi nyine mu gicino ururimi rwahe ururimi rwa rap umuririmbyi buvuga ubufise ururimi nibaza yuko ururimi ifise jewe ni rumwe ariko ruvuga indimi nyinshi ikindi mvuga ururimi rw'ikirundi kandi ikindi naco rap sururimi ahubwo rap n'umudiho canke n'umuryango uhurikiyemwe ibintu byinshi ushobora kuvugiramwe indimi nyinshi ntabwo ari ururimi ariko utaza kuduhangusha tugendere ku bakunzi bawe kubite ko twumve tunawachana kama kalata kama pepa tunawachana kama kuni na moto wa Babiloni mutoke mudupishe kwa nini unanichukia kwa nini unanivamia bado utaona kitu usiseme sisubutu welcome on the beat niguchane kama kibiriti nigutowe ngutu nikuvunje mifupa nigutowe izo pupa nigutowe izo pupa kubera iki mbe uhisemwe kuririmba y'igiswahili ni kubera jani nibaza ko uko umusoda ashobora uburyo ashobora kuba yorasamwe nibwo arasamwe kandi nkuko navuze ati fise ururimi rumwe ruvuga indimi nyinshi nibaza ko sishobora kuvuga ururimi rumwe nk'imbwa n'imbwa ubwayo irashobora guhindura ikabira igahuma izo zose n'indimi nanje ndi umuntu urumva ntegezwa kuba no vuga indimi nyinshi kandi ndabirekuriwe turi kumwe na K-Don nkuko mubibona kuri kamera n'umuririmbyi yahagurutse n'umuririmbyi ariko abikora neza ariko arasohora n'indirimbo nyinshi zitandukanye namye nasanze afise indirimbo nyinshi gose hari izo zitwa amahoro hari izo yise come back home hari nyinshi hari izo yise I say love you ni nyinshi afise indirimbo nyinshi hariho rero niyindi aheruka gusohora yayise Najiamini Najiamini nika naona Najiamini uriyeme
cyane utiyemera none wumva wowe uri umuntu te nuri umuntu rapper utegezwa ko ufise confidence none wumva nka jewe ntafise iyi confidence urumva nivyo mba ndimwe nta nivyo mbanze twavuga yuko ari yo mpamvu iyo ndirimbo yise gutyo na Jamini nibaza ko amazina y'indirimbo tuyatora bivanye n'indirimbo icivuga canke bivanye na message tuba dushaka kugushikiriza rero nibaza ko kuba yitwa na Jamini ifise impamvu nyimba warayumvirije irimwa ibyinshi cyane nibaza ko uca wumva nyene yuko na Jamini tu na Jamini usikate tamaa na Jamini usinikate tamaa tatia baraka nikupige kiraka kama wewe ukuna unasema mi hauna Jamini mimi najiamini kama unatoa maneno mabovu tayavunja vunja ni yachome kama ganja tena nasikia ni vitu vya hatari kama uzanya majambo atariyo cyangwa ugashaka kunca intege oya ahubwo nzoshiramwe inguvu kugira ndakwereke yuko nta mpamvu wewe kuca intege siwe wandemye Imana yonyene niyizi igituma ndiko nkora ibi bintu Imana yonyene niyizi imigambi yanje niyo nyene shobora kubwira imigambi yanje wenda shobora kuyikubwira ukacuca intege ariko Imana yonyene ikambwira ati mwananje courage ivyo urimwo ni sawa hama nanje nkavuga ati reka mbandanye kubera abantu n'abantu Imana nayo ni Imana ambo iyo message uri kurayumviriza kenshi na kenshi abantu babaririmbye baririmba ibintu bivuye muri santima zabo bivanye n'amaranga mutima yabo uri kurumviriza iyo message kumbore washaka gutanga canke watanze urumva yuko ari abantu bishoboka ko baguciye intege nibaza ko uri mu isi ucibwa intege n'abantu benshi kandi muri uwo muziki canke nk'ubu buzima dushikirwa n'ama challenge menshi rero mu gihe dushikirwa n'ama challenge kugira rero burya hajya unanirirwa niho ugomba kwishurirwa rero mu gihe uciye unanirwa urumva ubuhaye inguvu wa mwasi wawe muga abonye ugumukombata ukaguma nyene uhagaze nubwo ugomba kugwa nyene ukifatafata akaguma ubona uhagaze kama jeshi urumva acavuga ati wa muntu kumbe ariyemera niyo mpamvu rero usanga dufise ama inspiration atandukanye niyo mpamvu rero kuca ndirimba na Jamini Keydone turiko turabandanya kino kiganiro hariho amajambo watanguye kuvuga yuko uko tayari uko tayari kupigana urumva uriteguye niko tayari kupambana na mtu wowote kama umekuja kama unajiita komando kama unajiita Yuda kama unajiita master wengine wanajiita ba rap Goliath mimi ni rap Dawidi lakini Dawidi ameshinda Goliath si unajua yani niko tayari wewe ukikuja tutapambana twagiye rero shira mu gahogo aho nyene uhera aho nyene niko tayari kupambana na kila kitu chote niko tayari kupambana na moto wowote nisonge kama pilote nipite nimukamate siogope mtu kama Goliath niko kijana kama Dawidi tatiabidi nimupige manati hata nivuwe koti lapiza feke nizikule kama siseme ni wepeke hakuna usituweke tumekaza na bleki na nguvu majeki sitaki vya micheko na vya michiko chiko takupiga chengo kama chef changi papu za kibovu taziweka kwenye chokoloko wadogo mtoke tusonge na woke excuse me mimi niko busy na kazi mitani ya vijana mimi siwezi sitaki woni balabalani sina kitu mfukoni takimbia kama kunguluma siwezi kurudi nyuma nasimama kama soja na bunduku kinitoa utoe nduki na ukari kama nyuki ni Keydone indirimbo narayumvirije nafashe n'umwanya wo kuyiraba ni indirimbo iryoshe ifise n'amasanamu meza gose kandi urumva ko ifise n'amajambo akomeye antuka nibaza ko ari abantu ari kurahutumwa nibaza ko indirimbo zose tuba dusohora hari abantu ziba zerekeye ariko nawe ushobora kuguha ubutumwa kubera ko usivye yuko tudafise imbaraga nyinshi ziyerekwa tugiye mu bitabo byo kwemera nibaza ko turabavuga butumwa nubwo bamwe batavyemera mugabo tuba dufise aho turiko twerekeza ubutumwa bwacu rero Keydone avuze ati burya rero tuba turiko turatanga ubutumwa ati burya turi abavuga butumwa Keydone burya burasenga
none noba gusenga nivyo bidutunze gute ntosenga sije niremye ndazi yuko hari hundi muntu ari hejuru yanje none wumva gute ntosenga natwe turi abantu burya buzima tubayemo apare y'umuziki turinjira muri burya turinjira kuvugana n'Imana none gute yo duha impano gute yo duha abafana gute yo duha n'amafaranga ariko tukaca tureka no kuyishimira ntivyobaho utegezwa kuba ufise ukwemera kwiwawe ya yes kedo n'umuntu w'umusenzi kandi ngo ni n'umuntu muvuga butumwa akomeye atanga ubutumwa biciye mu ndirimbo biciye mwijwi muciye mu mpano Imana yamuhaye eka kumbure tuje kuri iyi ndirimbo kuko niyo ndirimbo nshasha muheruka gusohora muri uku kwezi nyene kandi ni indirimbo iriko novuga iriko irarabwa gose iyi ndirimbo naje amini umuntu ariko arayumvira kumenga wabashizemwe n'ubwibone oya ntabwo ari ubwibone ahubwo tuvuge ko ari ubwirasi canke ko ari ubwiyemezi ya no kuvuga kuvuga ngo no bwibone oya bivanye na message canke bivanye nuko jewe numva inguvu ziwanje bivanye nuko fise confidence n'impano yanje ndabirekuriwe kuvuga ibyo shaka byose mugabo bitaza gutsitaza uwundi muntu bitaza gutirimutsa uwundi muntu ariko bifise aho byerekeza kuwo wundi muntu bibone burimwo oya ndabikora nkuko ndabirekuriwe canke ndabikora nkuko ndabizi ko nabikoze hama ya ni hatari sana